A casciera di supermercatu hè cusì. Ùn hè micca pagata assai caru, strazieghja, ma deve sempre avè u surrisu. Hà fattu i studii, hà i so diplomi, vulia esse duttore, ingegnere o insignante, ma l'anu messa cusì perchè ùn c'era nunda astru. E frase ch'ella prununzia tutta a ghjurnata sò: Sac en papier, sac en plastique. Sac en papier, sac en plastique. Par carte ou espèces ? Le code. 12,714 €. È ùn hà micca dirittu à lagnassi. U so mistieru, surride à tuttu u mondu, ancu à e croce, chì diceranu chì mai nimu li surrie. Ùn vede micca spessu u sole, ma sà quandu l'estate ghjunghje. Vede passà centinaie di croce, Corsi, turisti, scrucconi, poveri, turisti, sbacconi, è l'inguernu, e corse. È ci serà sempre qualchissia per truvà à dì: 5,24 €, s'il vous plaît. Ouais, ouais, marqué 4,89 €. 5,24 €, monsieur. Allora ch'ella ùn ci hè per nunda. È cusì e casciere di supermercatu, è trà e corse nant'à internet, i drive è e scanette, anch'ella hè minacciata.